Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, ngeni pung aldo iti, in an advance feast day celebration, parangalan taya i Saint Joseph, the husband of Mary, the patron of the universal church, the foster father of Jesus. Very surprisingly po, the feast of Saint Joseph magpalub ya king panaun ning Kuaresma. Panaun ning Kuaresma, pagpiestan taya i San Jose. Balu tang ing Kuaresma, pamagsadya ya ning Holy Week. Nung nukarin ganakan taya ing ausan dang Paschal Mystery. Pagmasusyan taya ing pamailasa, ing kamatayan, at pamanyubli nang mebie ning Ginu tamung Jesucristo. Inya pin i San Jose is a prelude to Holy Week. Uling king mismung bie nang San Jose, aranasan ne ing Paschal Mystery, the Passion, the death, and the resurrection of Christ. Nanu ya ing Paschal Mystery nang Saint Joseph? Dinalan neng passion, makapangablad a kasakitan, kapikakunuan, pamiisip a malalam, tungkul king milyari kang Maria, e na pu isipan o bakit i Maria a mekitang wanat kaya, ngeni meyakit at luyang bulan mabuktut. Ikang normal a lalaki, siguru mayukup kang mamurit. O pota namang galante kang wa mu, panyakalan me batal ing asawa mu. Everything is set for marriage. Makakalat mu ring imbitasyun, yari ring tray de boda, nung abalu mu ing asawa mu, kakagli ya, e ko pa man misiping. Siguru, kaladkaran me ing dalan, silaban me ing tray de boda, at pagmuran meng e mu nanu. This is the passion of Saint Joseph. Dinalan neng emotional torture, psychological torture, spiritual anguish, and physical restlessness. O ita ing kayang passion. Dinalan ya namang death i Saint Joseph. Nanu ing gewa nang Saint Joseph in times of doubt and uncertainty? Menalangin ya. At king metung a paninap, sinabi na kaya ning anghel, balausnan me i Maria, uling kakagli ya king Banal a Espiritu. Kinalakad ya i Saint Joseph, he died to his own will in favor of the will of God. He sacrificed his manhood for the sake of the will of God. He sacrificed his name for the name of Jesus. Nya mete ya king sarili nang kaburian, and from there, tinalakad ya. And the resurrection of Saint Joseph, inyang yuli ne i Maria bilang asawa na. The triumph of grace over human doubt. Mengibabo ing kasalpantayanan, babo ning kapikakunuan and uncertainty. Later on, the same Paschal mystery will repeat. Ausan ne ning Ginu i San Jose para idala ne ing pamilya na karin king Bethlehem, kayabe ne i Maria. Later on, talakad ne naman i San Jose para idala ne ing kayang pamilya karin king Egypt. And from Egypt, inyang mete ne i Herodes, tinalakad ne naman i San Jose bang keta idala ya ing pamilya karin king Nazareth. It was a continuous Paschal mystery in the life of Saint Joseph. My dear brothers and sisters, ita ngan kalupa nang San Jose, Agkatan na katamu ning Ginu para aranasan taya ing kayang Paschal Mystery. March is graduation time. Next week, mag-umpisa na pu ring graduation. Tandanan tamu, graduation is an experience of Paschal Mystery. Munang-muna karing pengari, a alang sasawang magsakripisyu para karing karelang anak. They tie to their wishes ampong desires. Siguru e ne sinaling bayu i malang i mamu, bakang makapag-aral. Migsakripisyu i tatang mu para atin kang pantustus keng tuition mu, keng graduation mu. It is their victory with you. Nya sana pung kanyaman ing graduation. It is not only the achievement of the student, aliwa mu ring parangalan tamu ring estudyante a matyagang mekaral, migsakripisyu, balang manikwan diploma. Parangalan tala naman ding pengari a migsakripisyu at mengalingwan king karelang sarili, bang ataguyud do ring karelang anak at bang keta mikamasanting lang kinabukasan. We are invited by Saint Joseph and by our Lord Jesus Christ to share deeper in the Paschal mystery of Christ in our lives. Nanu ing ginamit nang solusyun Saint Joseph king kayang kasakitan a delanan? Ginamit na ing panalangin. Pekiabe ne ing Apung Ginu king kayang problema. Mibule-bule yang tahimik in silent prayer, in humble prayer. Mengadi ya i San Jose, menahimik ya. O ita pu ing metung a solusyun kareng dakal a problema tamu. Potang magugulu tamu isip, manahimik tamu king panalangin, arapan na ning Apung Ginu. Let us consult God about our problem. Pakiabe taya ing Ginu kareng problema tamu. After all, it is His problem, not our problem. Pakiabe taya kareng problema tamu. Atin ku pung kaluguran i Sister Mary, potang atin daranas yang problema, idaun no king Apung Ginu, "Lord, I offer you my problems." Potang idaun na la king Apung Ginu, masaya ne, panatag ne lub. Inialay ku na at ibinigay ko na sa Diyos ang aking mga problema. Alam ko siya nang bahala at tutulungan niya ako. Pekiabe neng San Jose ing Apung Ginu king kayang problema. At meninap ya ketang paninap, pepalto ya kaya ing anghel. E ka tatakut. Balausnan meng pakasalan i Maria. At menusig ya i San Jose, meniwala ya king amanu ning anghel. Tinalakad ya, inuli ne i Maria bilang asawa na. O yan ing Apung Ginu. At katana tamung maninap pasibayu kalupa nang San Jose. Uling kareng paninap tamu, misusundu ya ing planu ning Dios. Mepatad ing bie da ring Israelita, inyang dinatang ing danup karela. Pero uli nang Jose a pemisalí la kareng Egyptians, Jose a mapaninap king lumang tipan, sindu na ing bie na ning balayan na ning Israel. Inyang abalitan da reng mikakapatad ing sagana ing pamangan king Egypt, karin king Egipto, king pamagdulap pamangan, ikit de i Jose a karelang kapatad a binalak dang paten, dapot pemisalí na mu kareng Egyptian. And Joseph, meging yang ministro karin king Egypt. At inyang akit no reng kapatad na, mengalanggam ya. At misundu ing paninap na ning balayan Israel, king uli ning mapaninap a San Jose. Misalba ing lahi da, miras la karin king Ehipto. Now here is Saint Joseph in an impending death of Mary, ating pungul a daralan na, linigtas na nang San Jose. San Jose is pro-life. San Jose is pro-family. Nung buri na nang San Jose, isuplung ne i Maria king batas, bang iligtas ne ing kayang kamaringayan. Because he belongs to the family, the royal family of David. But he was pro-life. E ne buring mate king basibas king batu i Maria. He was trying to save that child in the womb of Mary. Nya Saint Joseph is the savior of the Savior of the world. Nya makapagmulala ing gewa nang Joseph. Binalak na niyang kawan yang lihim i Maria, divorce. But in the end, mengibabo ing kaburian ning Apung Ginu, not divorce. Inuli ne i Maria at pekikasalan ne bilang asawa na. The triumph and the victory of life and marriage in the life of Saint Joseph. Isikit tamu kang Saint Joseph, he is anti-RH Bill 96. Uling linigtas ne i Jesus, nung e ne pekikasalan i Maria, mate i Maria king basibas king batu. At kambe nang Maria, mate ya naman ing kekatamung Talapagligtas. Nya kaniting banal a misa, we salute Saint Joseph for his courage and faith in the Word of God, for his humility in surrendering his will to the will of God. Sasaluduan taya i San Jose for being the protector of the universal church right from the beginning. I Jesus